buakaka n irekereke ma rawau ni kerikaaki ngke akea te mwaitirouu, anne naba te bwai ae kananokawaki. Anne te bwai ae e rangi n oti n aia maroro ao aia kakaongora riki taan tei ngkoa ake a mena n ana itera te baati ae Boutokaan te Koaua. A rangi ni katereterea bwa ai aron ae I a rangi ni mataiakina te nakoa ao ni baimatoaia. E ngae ngke ai akea te mwaiti irou, ao I bon teimatoa naba ni baimatoa te nakoa. E kakawaki ana matata aio nakoimi naba kaain Kiribati n aron ae kam bon ongora naba ao n noria n ara kabanea n auti n tei ae nako, ao kanga e bon rei maurua teutana nanon te auti n tei ae nako aio. Ao aio are e bon reke mai mwin mwaingiia raora ake itiman ke waniman, ake bon raora ngkoa n Tobwaan Kiribati, ngke a manga mwaing ni katea aia baati ae boou are aranna bwa Kiribati Moa ke Kiribati First, ao n raoniia kaain Boutokaan te Koaua ni kaitara. Ao boni kamatata raoi are ai ngkai te reitaki ni kaitara ibukin kabwakaan te tautaeka. Te mwaing anne a bon nanoia iai bwa a na kabwaka te tautaeka n aia kaoti n aki onimakinan te tautaeka. Ngke e aki roko n te mwemwe ngke e totokoia naba te Speaker, ao n aron naba ae kam bon ataia, e bon rokoroko n te kabowi are e rietata uneakinan anne. E ngae n anne, n aki otin aia kaoti anne, ao a kataia ngkanne ni kairoroai bwa N na uota te reta ibukin aki onimakinau. N na kaira te reta ibukin aki onimakinan te tautaeka riki ngkana e a bwaka te kataumwane. Ke, tao e na matata iroumi kaain Kiribati bwa ti uoua angan kabwakaan te auti n tei. Bwa teuana, rinanon te kaoti n aki onimakinan te tautaeka ke te Beretitenti. Ao te kauoua, ngkana e totokoaki te kataumwane ke te bira, tiaki te bira n te kataumwane, te bira naba, bira n te tua, ma ngkana e totokoaki ao anne e kabaebae i aan ara tua ae Maungatabu. Ke, bwa e na riai te Beretitenti ni kawenea ma ana reta n tuanga te Speaker bwa ngkai e a konaki te bira anne ke te kataumwane, ao e riai n taraaki bwa ai aki onimakinan te tautaeka, ao e a waaki naba te kaoti nano iai. Ao ngkana e konaki, ao kai are e a bwaka naba te tautaeka. Ma te bwai ae riki, n aron ae kam ataia kaain Kiribati, ao are a boni butiai naba kaain te cabinet, ao boni kaain te baati, ao n aroni bwanaia kaain Kiribati are a roko n te tareboon, a roko naba rinanon te maroro n te nimaua akea, a roko naba n te, a kaota, kam nora naba bwanaia kaain Abaiang n tangira aron te kataumwane. Ke, ao iai abamwakoro are a karokoi naba aia katanoata rinanon te kanakobwanaa ma are e aki oti. Ke, I bubuti bwa e na kabwataki te kataumwane. Iai nanoia te botannaomata n tangiria bwa e na boni waaki te waaki. Ke, ao ai anne are e a kakorakora nanou n reitaki ma te cabinet bwa ti na aki kawenea te reta anne. Ke, anne raoi bon te koaua. Ngaia are ngke ti aki kawenea, ao kai akea anne burena i aan te tua. Ngke e aki bati te kataumwane ao I aki kawenea te reta, akea te tua ae uruakaki i aan ana tua Kiribati aika kakawaki. Ao anne bon ataia, ataia te kaitara. Ke, ma e aera bwa anne manga bon roko iai ni kamatatai riki ngkana I a manga kaekai riki tabeua kanga ke ni kaeti riki aron rongorongo ake a wai naba n irekereke naba ma te itera aei. Te bwai naba ae kam riai ni matata, ke, bwa n aron are e taekinaki naba n ana birim te Kiribati Moa Party, are e taku bwa ngkai a boni mwaiti te mwaiti, e a tautaeka te mwaiti n te auti n tei, ao I a riai n taona nanou. Ke, bwa N na katotonga naba te waaki are e karaoia Ieremia n 1982, are e taku te birim bwa ngkoa anne ibukin te kataumwane ngke e aki bati. Bwa n aron ae ti ataia, n Ritembwa 1982, ao te Beretitenti taian ae Sir Ieremia Tabai e kawaerakea naba ana kataumwane nakon te Maneaba ni Maungatabu. Ao e kawaerakea ma beeba n aki onimakinana bwa ngkana e aki bati ana kataumwane anne, ao e na kerikaaki man nakoana. Ao e bon aki bati ana kataumwane te Beretitenti, ao e kerikaaki man nakoana ni Beretitenti. Ao are e karaoia naba te buroro are e irekereke naba ma te kataumwane. Ao ni Maati 2003, ao ti uringa ara Beretitenti taian ae Teburoro Tito. N te tai anne, te Beretitenti ae Teburoro e uneakinaki ana kataumwane n te Maneaba ni Maungatabu. Ao e noria bwa a karako taan tei ake a mena n ana itera. Ao e kawaerakea naba beeban aki onimakinana. Ao e aki bati ana kataumwane bwa e aki butimwaeaki. ao e bwaka. Bon te kairua ane e a taekinaki n ana birim Kiribati Moa Party. Ao I nanokawaki iroun te tia babaire bwa e a karaoa raoi ana kamatebwai. N ana tai Ieremia ngke e uota rake ana bira are e totokoaki n te Auti n Tei n 1982, tiaki i aon te katau mwane. Te bira anne i aoni booia onoman aomata ake e babaireaki booia n te constitution ke aranaki bwa te non-statutory post. Naakai ake onoman akekei te tia kaeti tua, te tia moti ae rietata, te Auditor General, te tia babaire n te PAC, ke te kamitina ni bureitiman, ao ai ana speaker te Auti n Tei. Akanne naakana onoman akanne. A babaireaki aron booia ma aron aia mwakuri man te tua ae maungatabu. E aki babaireaki booia naakaia taani mwakuri i aan te NCS ke te National Condition of Service. Ao aron booia, n aron are te bira are e uotia Ieremia n 1982, e a kataia ngkanne Ieremia n te tai anne ni katerea n te bira anne bwa a na ira naba booia taani mwakuri bwa are ngke e roko n tautaeka ao n 1982 n Tianuare ke moan te ririki, ao e karaka booia taani mwakuri n te tai anne ae 5 te katebubua, te raka ni boo. Ao te bwai ae e aki noria, ke tao e bon noria ma e aki waekoa ni kaetia, bwa i nanon te raka ni boo anne ao a ira naba te raka ni boo anne te koraki ke taani mwakuri aika onoman aikai are babaireaki booia i aan te tua. Ma e bure bwa ngkana a na ira te raka ni boo, e na bitaki moa ke e na oneaki moa te tua ibukin booia. Ao anne are e tangira ana kariaia te auti. Ma e a tibwa uotiarake n Ritemba. E ngae ngke iai te Auti n Tei n Turai te ririki anne, ao e aki karaoia. Ngaia are iai taan tei ae a angure. Ao kanga e aera ko aki kaman nora aei, kanga e aki barongaki am bira aei. Ko kataia ni kaeta te bwai ae kairua are ko aki kaman noria bwa naaka onoman aikai a na riai n aki ira te raka ni boo bwa e bon okoro tuan booia. Ao nanona e a bure aia raka ni boo are a karaoi. Ao e a kataia ni kaetia ngkanne n te tua anne, te bira anne. Ae tiaki te bira ibukin te katau mwane. Ma e kairua are e taekinna. Ngaia are a totokoaki, ao tera ae karaoia Ieremia n tai anne? Ngke e totokoaki, ao e a kawenea naba te reta ni kaineti ma te tua, i aan te tua are ko kona ni kairia ma am reta are ko araira naba konaakin te bira arei bwa ai aki onimakinan te tautaeka. Ma are anne e tangira te Beretitenti bwa e na kawenea ana tua, ana reta ae tiainai. Ke, n aron are I karaoi, I aki roko n te kawenea te reta. Bukina e eti te bwai are ti karaoia. Akea kairuana i aan te tua. N ana tai ngkanne te buroro n 2003, e kaokoro bwa te bira ibukin te manga katau mwane. Tera te manga katau mwane? Te bira n te katau mwane bon anne te moan bubuu. Ngkana a aikoa tau am katau mwane, ko a manga bubuti riki nakon te Auti n Tei ibukin manga buokan katau mwane ake a tia ni baireaki bwa a aki tau. Ao anne ngkanne e aranaki bwa ai te manga katau mwane ke te supplementary budget. E kaokoro ma te katau mwane. Te katau mwane ngaia are ti moan uotia ibukin buokan te botannaomata ao kabutan ana waaki te tautaeka ae te moan bubuu. Ke, te moan bubuu n te ririki. Ao anne ngkanne kaokorona. Ngaia are I karau taeka nakon te tia babaire ibukin Kiribati Moa Party, e aki karaoa raoi ana kamatebwai, e aki karaoa raoi ana ukeuke. Ao e a tia taekinna naba, e a riai ni kerikaaki, bwa e kerikaaki Ieremia n te tai arei ibukin naba te katau mwane. Anne kairuana. Ke, ao akea buren te bwai ae karaoia. Anne N na manga roko ni kabwarabwarana bwa anne naba ana koaua te Minita n te tua are e butia. Anne N na manga roko ni kamataata.